Esto se llama Elegías del agua. Es un epígrafe, perdón, de Antonio Gamoneda, que dice: el óxido se posó en mi lengua como el sabor de una desaparición. Me parece un poema de Eduardo. ¿Qué poema? Puedo hablar del agua como de una costra en los labios. Todo es sed, y de la sed huyen rencores, vértigos, gritos. Sé que el agua es apenas una alucinación, un horror en la ausencia. Sé que en su fluir se ha volcado en las distancias, llevando musgos, troncos escindidos, puestas de sol, cadáveres. Por el agua que nos falta saldrá la noche. Un líquido negro ocupará su lugar en las gargantas. Bajarán mares oscuros a los vientres, y de los vientres bajarán nuevas tormentas. Tenga majestad el agua, levante los sueños, sea una extraña forma de buscarnos. Agua del agua, hacia el agua te pierdes, drenas por las fisuras de la tierra, las raíces de los árboles, la enemistad del hombre. Alguien impone esta sed, alguien le quita a los pájaros y al aire su cuerpo de agua, alguien decreta sequías donde los labios abundan y se cierran. Lanzo a su rostro mi saliva de polvo como una maldición. Garzas, colibríes, hálitos, serpientes, un arca se amotina junto a la frialdad de las piedras. Para todos, apenas una gota de rocío. Enemigo del agua y de sus cauces, ánima aciaga, sabrás medir el peso de esta imprecación. Lo que nos quitas, te lo quitas, serás fuego maldito y arderás en la sed. Hubo un día verde de cuyas manos tomábamos el agua. Hubo en las cales y en los recintos una espiral de huellas húmedas que eran el testimonio de la vida. Hubo regiones transparentes donde mirar nos daba el paso a la sabiduría y los corazones vivían desde adentro. Me pregunto si será posible la sangre. En el sopor de los linderos croan pequeñas criaturas, soledades exhaustas, presencias de lo imposible. Si el mundo nos ha enseñado a subsistir como a sus primeras invasiones que hoy croan, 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 en el umbral de una canción seremos, mientras no haya lluvia, una ligera gota de cristales. Recuerdo del agua, luz, resplandor viviente que hacía menos espesa la armonía de los flujos, que daba a cada cosa su exacta medida, que era en las venas una daga contra los coágulos amargos. En el agua fluían peces dulces, celebrábamos el bautismo de los sexos y las impudicias del espíritu veían su hora. Lavábamos la muerte de la piel de nuestros difuntos y con su oxígeno prendíamos hogueras entre la turbiedad. El agua era una ecuación de soles, un cálido universo que nos bastaba. Si el agua volviera a nosotros desde la avaricia de un mal nervio, olvidaríamos para siempre la pobreza. Cualquier cosa que nos falte de niños, un juego sería. Solo nos queda la generosa liquidez del aire. Canta tu rocío en mis pulmones, bestia de los vacíos y los espacios sin dueño. En las selvas, el agua ardía como un relámpago omnipresente. Eran de ver las lujosas magnitudes de su influjo. Todo lo poblaba el agua, todo lo ardía, todo buscaba la oscuridad ante su fulminante industria. El agua era tanta como los insectos. Y límite
acechaba el corazón de las plantas y lamía las extremidades dolorosas de los pequeños seres. Un desgarrón de inviernos, el agua, tumultuosa, decía su fuerza en todas las estaciones. El verano era solo su callada amenaza, corría sin hacerse notar como un enorme dios subterráneo. Solo bastaba con poner los oídos junto a la tierra para temer su intensa, oscura posibilidad. ¿Quién la ha podido? ¿Quién se ha creído un Dios superior a su fuerza oscurísima? ¿Quién se atreve a negar su furia en las bocas de los sedientos? Para el agua habrá siempre cruentas memorias, genocidios que jamás pudo lavar, pestilencias insalvables en la oquedad del mundo. El agua no lavó los crímenes, no borró las sangrías de las manos de sus ejecutores, no ultimó los placeres de los escualos y los corruptos. Tal vez, con todos ellos, callada, se ha perdido. ¿Dónde la busco? ¿Qué infames enemigos debo sortear para encontrarla? En las bodegas de qué asiagos señores se encuentra después de su vendimia, a punto, terriblemente a punto de amargarse. Supremo Dios, el agua, divinidad que se ha dejado arrebatar de las bocas, minucia de Dios que apenas se resiste al plagio, agua de los niños enfermos y las flores, desata tu furia, tu abierta tempestad rompa donde te esperan. Yo me demoro en tu silencio, buscando tu hora. Yo hago súplicas desde mi vientre de animal herido y desde mi sexo desertado por las lubricaciones. Yo navego en el vientre de mi madre en recuerdo tuyo, turbulencia soledosa y triste, dolor líquidamente lejos, sangre aplastada. Nos ha quedado la mímesis de los dromedarios. De los cristales en la arena hago túmulos, eximios de abundancia, cuando la sed golpea. Óxido entre los huesos articulados, anquilosado óxido de las pupilas, óxido pensando su odio en los pulmones, espada de óxido cortando el poco aliento excedido entre las ingles, haz de intentar el agua, acometer los cielos, burlar el bajo sitio de las osamentas. Recuerdo que el agua, hacia una luna fría, subían las corrientes, el ascenso era el presagio. El agua lanzaba entonces su hermosa enemistad sobre la tierra. Agua, ¿quién se opone? ¿Quién nos separa de tu orgasmo? En la cintura del desierto copulan mitos, historias pasadas, líquidas iluminaciones, sueños insepultos, hálitos muertos. Se frotan unos contra otros como piedras invocando el fuego para que arda el agua. Van abandonando el diccionario estas palabras: lago, manantial, vísperas, hombres. Sépanlo bien, los que hayan jugado con el agua y mercadeado con la sed, los que hayan dejado al hombre en el equilibrio de una cuerda floja y roto impunemente la suave entereza de los niños, verán sus cabezas hervir en el fondo del tormento carcelario de un agua impura. Puedo hablar del agua como de una costra en las sienes, como de un odio exasperado en los brazos de las multitudes. Puedo extrañarla en el verdor que ha abandonado las hojas de los corotúes, en la memoria de unas palmas rotas, en el sudor del miedo. Sin el agua el miedo no existe, se seca inútilmente. El agua ponía sus tormentarios a la orden de los misterios.
Los que vivían en las riberas de los ríos eran llevados como estopas de coco hacia el útero de las fuentes. Allí reinaba el agua en su profundidad ilustrísima. Allí lastraba sueños y demolía conciencias. Pese a sus vejaciones, el agua es reclamada. Sin su ternura es imposible conflagrarse. Sobrepaso todos los bullicios para poner mi oído en la matriz del mundo. Acaricio su pubis tenebroso para que se venga en aguas. Mas he de creer en las invocaciones para poder decretar la ruptura de las fuentes. Poco favor le hacen al mundo mis caricias. Sin el humedal anclado en la memoria, ya habríamos poblado la extinción. Pero hay luz en sus reservorios, tenaz aguacero de la espada. ¿Cómo es posible que las orquídeas vibren, que los venados salten con la energía de una esperanza, que las perdices se obstinen en sus canciones? ¿Cómo es que sobreviven sin agua y sin memoria? Recuerdo del agua en los afluentes, senos, curvas, nalgas, cuesta abajo el hondo rito de las pieles, cuesta arriba la erección procaz y sus pesares. En el agua te fuiste, niño muerto, invocación de los bellos días, tenaz aura que aún dueles entre la espesura, hermano que no tuve, presencia escrita en el latir fugaz de los dolores, luminosa criatura que me asalta y erige su haz de imágenes rotas. Han sido precisas todas estas sumas en el calendario. Nadie te recuerda porque solo un grito derramaste en las entrañas de quien te quiso. Yaces como un eco allí, estoy seguro, en las suturas de tu célula embrionaria, en las ansiedades ocultas y pretéritas del corazón de mamá. Si hubieras estado junto a mí, este lugar estaría menos solo. Serías el hermano que entre tantos nunca tuve. Me defenderías de mis demonios y mis venganzas. Tu soledad se quedó conmigo. Los lugares que extraño son los que tú debiste recorrer. Esta forma del aullido que es tu ausencia late hondo, como una calle que reaprende sus pálpitos y sus canciones. Raptado por el agua te fuiste, pequeño hombre. Busco en lo poco que nos queda la gota encendida de tu abrazo. Echa nubes, sostén para los veleros y las norias, cauda de olas transparentes, mar cuando te hacías río, río cuando volabas en la imaginación de los límites, nos dibujaste un designio en el cuerpo, una salvedad en las espumas.